Say dear Emma, a dimbia ba, I a dear my movie my friend slave queen. I na slave queen in your say, I when I'm any dready, or baby see us what pay to my any debby. What then the ready see one of what you wouldn't redeem. And I said, be a penny phone so as a card or crow one mono. So what the baby be papa ya dear boy and entessa name. Yet a timid slave queen for ya, not just say. What they see as you won't pay be papa being pum fine and what in a nam hosa. Na and no and a namuswa and eh slave queen be and one care when they say when your baby dinner would done a birthday and then your girls singing sir ye can't boom near could di a wood dapper. I could tie in your bed germinating birthday. Na a ho and they do say ye track cake by way ye knife was will be track cake the who yanas what they are try ya by your back. Ono one ni twetwe mutwa wa ba beta na chie anko nu adoye na so what the second ya ta na so asenka adofo nhia anso abaye mu ntama anko what the second ya woye ne yonku yifia aye mujasem ni nyina ne se eye slekun obi hu ni awokoka ye se wokoka se ti aye na damfo yi birthday cake so kasa ti aden obi hu de hu ya ne se wa twese kan wo de ta ya abayi so na slekun ma wo ye san ne me nyina no behwekra na atade ye hye no kra wakwa akosere woni de wodi mpo enso wo bepe bosia wakopa atade afroka enye wona ma said wo chiachia ne pen beka se wa shada so tro kapre slave queen that just say a com and a binom de nam slave queen for ne com and wodenam ubehu ne se wa ye shepen so boa hwe nkoso ma no e com and wodenam na se nye com a enka obi birthday ase mo kwa kopiri cake hu ma ya atwese kan wo de hwe video no na e twa wo ni hwe se de esi ye wa hu se de ade na akoye no hwe mayo wo gina ho ni nyina akora na ahu se sie no kora mpo nhede ndi mu papa bi asa ne yi ho atototo ho saa na cake no ho ntokwa na wo de se kan ne kwatata ye ne yonku slave queen na je se ebi no so afa ho every cake na enya asem keto akwa na hwese de wo tutu cake ni sere ne abaza na je se slave queen fu na ebi na komodi wo no mo pa enkaye nim se nka slave queen de eja se ne nke ye hu mo social media no wa ye shepe ready enye makeup wo timi twia na ponsa na epachewo ya enso sana ni nyina na yokwa wo de brabra so kwa ekomo wibi no mo papa na zenye zanka bo kwa akokum obi birthday asese slave queen wonam ho na se wo kwa akoben no kura sister idie wa shada so mi fedi yo na se yu hwe njadanko ekom ene eku wo no na nye zanko bi birthday ase wo kwa akopere cake hu mi de se kan aba betata onia yenkoye ni men enche unim se e ba be di Father's Day ana Father's Day tukrumu heya senke ye Mother's Day ni e ba be di anka Sambre TV station radio station eni upia bonta abofra kwara no woka wo chena Mother's Day kwesi ada Mother's Day edase Mother's Day na asoso akoyeze ezi ade Father's Day no kura ade obi wo hono mkra enyeze make wa attention TV so ya nkwonte se Sunday nyame ya adom a eye Father's Day na eno na akofa asamaba se munim vanvika an bema wo so no bema obroni papa bia wo gina ho a wo se bema na gina ho yi movies bebre biti se Princess Tyra Beyonce Return of Beyonce bebre me ka se me boba ye nyankoye na wakoto ete won page so se Ghana ma eye edu Father's Day amoncha ade eso ani na wose moche na mo de mo ye ne no mo age boxer ene cap ne de abatai ne de debi ana na Ghana for moche sa me nka ho me de mitimiche se ne ye mema no wotimiche car no vanveka se afiyi Father's Day ayaba abedi no enkonko gina baabi na enkoto tai na mfa mre wukunu ana se be me bia wo wa brabom so ye wo papa so ye wunu abe ma so ye wukunu na mfa mbre no wo ka ma Ghana fo ye tie ni titiru ne Ghana ma wo ka me ye tie zezeze de sa Father's Day na ya na mo de tie na mo de ne man kitin bi calf lens ai
cufflinks de aya na mema ne de show mo long sleeves mu no mo de lock wa no na mo de aba be che na we nsusu ya de aye de che we ya de aye de che ne boy yesen ye to ne sen no na nti se Father's Day du na we ya de ama na hyenkuran ama nipa na hu se oh me nua ba yi sa wodwe me ho me yere sa wodome na cufflinks na wo de ko ana Ghana ma musuban ti sa mo ya ma na ye ti se de bia mo nwe mema ho enso ye nya de sa so hu no kore eye ba ko pe ye nya de sa na no na ba veka e kire mu se mema no wono mo abre sa ne ma nketenketen no wono mo abre ai se empo obeto underwear bi kura ma be ma e bia design na we boxer wato pack enko gina kwa ho nkoto ba ko single one say na mfa mbre be ma say Father's Day no wrap ho e wo bitime wrap handkerchief wo kira wo se handkerchief yetime wrap ne ye de ahye box bi mu ne asan de ahye box fufurum ne asan je say box na afide na esi ho kakra ne wrap ho ne ye de aba ene weni box so hu ya say me dofo ya chamade wo be kwa ko bie wo bie ya na je say another box san so shim sa box no so be yi a wo be bie na box na je say ade no wobebie ni nyina so be be ye box 10 ye de ahyehyem wobebie a wobedu ade na nkasa so na dabre handkerchief ene hyem enye handkerchief na ye cufflinks ene hyem enye cufflinks na ye tie mema tie ya wo boye na ebi na hyem ensani senia wo ba ebia Mother's Day du a bema etimi wish Mother's Day na ne se baby kama no wode wakotena no wawiwi bi na wo kra koma to wo yem no ne hia ana se bi a obeto bibi esombo bi ti se underwear ya walking is a boxer kra na won koto ba ko pen fa megina ho no se wa chaade ama na broso ama da bi wo se wo to a enye park no wato wa rap ho kama je se nyema bebre wo ho no mu a mema no betimi di acha wo no mu na emu ma fi die asma van veka e dia betu dwane se wono mu abre yes anyama nketenketen no ntine ensani ebe ya amunanim na me ti hei me sole pe enne ye fiada wo chinechi Father's Day me sole ya me se ende darling me twetwo mutwo no me bisa no umpo mu te sen yan enne nimpo mu yes ane de ne wo se me ye bibima se de nimpo mu si ye no enne no etali so ati ase enne attention TV mema ni nyina kwesi adade ampaya ebedwa special from Ameda Akwa editor said wo bo adwuma ni maje yi ba ko bi esi ho amana o editor we de zede ya bo adwuma de maje fridge bi o Father's Day jina fa kwesi fe na ya o de drinks bi ahyehyɛ mu na said ya o editor obire na de atwu minim ene na manager ko fai ba ko pe wono so agene de Frank wono so begene de from Ameda Akwa eniama papa na munchew enia na makwaje shoe pa designer wear Miss Frankie G na fashion na as wunia ba Father's Day dume ne den ye wose me so me hye wan monyam wunyam wo ye de so waye be me nku ade wo bewo na chese aso ani ti eniama bisa na van veka kire se ma ne yenye ne enja tie no na tie de ne boy yesen every says one mo ne du Mother's Day na so wodi amama na wo baby wo ho no ma boutique be ye de ne ko wura ma na ye selection and answer to maybe cry ye to de abre okra nya agro na mo de mo sole ene Ghana ma mo sole na no ye ni bi ene na to sin ana say ye tirimodin de ne Ghana ma mutimo adin dodo enu ntimu nsisem asma ban veka ye kan no se mu nsisem Father's Day mu nsisem na mo ntonia ma papa mfa ma won mo no mo so makoma ye nto mo yam o mu nya ni daso ne ahotoso se ye nua no mo ma na ye yere no ye maame no ma ye ne o mo na mi kura san mo do yen sa mo do yen na itimi aye nkranhye sam de ama won na san nyama nketenkete ni de atwam wo kira wo se eye outmoded outmoded na chese ye tetensem ye na nanom abere so na no mo de san nyama ni di Father's Day na ye abere so yi de ni bie na ba ahyeta enti bo modern na dokrodokru rewramu ne nya nyama eso ani nyama kama a wo de ma be ma Happy Father's Day ebetimi aso ani papa na emema no ma mi se o mu nyi ni se bia mo modern mo bi na tosin na because be me bi wo ho no mo a nyama na yere de channel nya nyama keto dise ni avanveka wo kire no Debi be mo wo ye ne nyama yie as a father wo bone ho modern wo hwefie wo ma mofra ko ato won yam won yere no ma ko ato won yam no hwe wo de kwesi ada sa eba
ye beje dance dey attention TV he ya wo no ma won yere no won nua ma no won ma me no ma yom kama Father's Day wa be hu dia me pa kire ba mema ni bi nso wo ho no awodoye wo rere fiefie bi ma ni titiri ni awarefo ni no rere fiefie bi wa na be hu se sai ma no e bo wo ho modern papa e ma no bo wo ho modern wo fie sin mema ni nti e ko ba ne se Father's Day du sa na oba no hu ni se father bi ani ho ai na mema ni bi wo ho nso a won hwe ma ni nti no e ma ni nyi no mbe ye mayu sisters sa na so obeka wo nchi se Father's Day du wo pe bibi de akoma ne papa no he na me papa no wan hwe me obi ho ko timi gas me papa kra me ni no na woni mu no no hwan no de Father's Day achede e kwa akoma ne nti no e mema ni bi nso ho amonye mu ne yi na achede ne ye ma yetimi achece ne bafu na achese ye de beto go se bema na home so hu dia meche no aha netimi ahye nkuna ahye munyam enti no se me de ubesi ha ime kai wo se Sunday Father's Day enti bomoden na eye ensem avanveka wo de abeto abonten attention TV yenso yamfa anka me wo no ubetimi ayama na so ani hwe eni ese live band bi kra chewdofo na fa no kwatena se nye de bia na mema no bebo man ho kasa o na ne oba wa pagya de wa kosi restaurant correct restaurant we di aduane a emma obi kan wo so uniska wo se kelewele ma join this enema bi kekeka ho hu se san kelewele so ani na bema de oba kwatena ho wa bone ho ka emma no mo mema no ho ka because intense obi ne nasem intense enti abai Sunday adui de etimi esi de wo se mo so moye emma eye atenka behwa an obi etimi hu se yes se Ghana ma mwasesem oja tie ne cufflinks handkerchief no moja eche a mo konye makase ne shoe ring my bell papa mirror one what touch no and wo se no ani wupie na wi atoso se ya yerem yes be ma na si teacher obi ko kan wo si wo asedan koma me wife asedan koma me sister asedan koma me maame Father's Day and what to the chain